Fakta menarik tentang lumba-lumba. Lumba-lumba adalah salah satu hewan laut yang paling cerdas di dunia. Mereka dapat menggunakan suara untuk berkomunikasi, mencari makanan, dan mencari jalan pulang. Mereka juga dapat mengingat jalur yang mereka tempuh dan menggunakan strategi untuk mencari makanan, menghindari ancaman, dan berkomunikasi dengan satu sama lain. Untuk berkomunikasi, mereka dapat menggunakan bau untuk menandai wilayah mereka, mencari makanan, dan mencari pasangan. Mereka juga dapat menggunakan suara untuk mengirim pesan kepada anggota lain dari spesies mereka. Lumba-lumba dapat menyimpan informasi dan mengingatnya selama bertahun-tahun. Mereka dapat mengingat rute migrasi, lokasi makanan, dan lokasi tempat tinggal. Mereka juga dapat mengingat wajah dan suara orang yang mereka temui. Lumba-lumba juga dapat mengingat informasi yang diajarkan kepada mereka. Lumba-lumba dapat mengenali wajah dan mengenali suara satu sama lain. Mereka juga dapat mengenali dan mengingat individu yang berbeda. Lumba-lumba juga dapat menggunakan bahasa suara untuk berkomunikasi dengan satu sama lain. Lumba-lumba juga dapat menggunakan bahasa suara untuk mengirim pesan kepada lumba-lumba lain. Mereka dapat menggunakan suara untuk mengirim pesan tentang makanan, tempat berlindung, dan bahkan untuk mencari pasangan. Lumba-lumba juga dapat menggunakan suara untuk menghindari ancaman. Terima kasih kawan yang telah menonton video ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video lainnya dari Amoy Channel.